sa monnaie. Plus grand que tous les dieux, tout ce que veut le Seigneur.
éclairs et la pluie ruisselle. Il libère le vent qu'il tenait en réserve. Il a frappé les aînés de l'Égypte, les premiers-nés de l'homme et du bétail. Il envoya des signes et des prodiges chez toi, terre d'Égypte, sur Pharaon et tous ses serviteurs.
Du premier épître aux Corinthiens. Ne portez pas de jugement prématuré, mais attendez la venue du Seigneur, car il mettra en lumière ce qui est caché dans les ténèbres, et il fera paraître les intentions secrètes. Alors, la louange qui revient à chacun lui sera donnée par Dieu. Ô soleil levant, splendeur de justice et lumière éternelle, illumine ceux qui habitent les ténèbres et l'ombre de la mort. Viens, Seigneur, viens nous sauver.
dans l'humilité et la confiance, prions pour être libérés de la nuit. Viens, Seigneur Jésus, viens, Sauveur des hommes. Viens, Seigneur Jésus, viens, Sauveur des hommes. Rassemble ton peuple de toutes les régions de la terre. Confirme l'alliance que tu as conclue avec lui. Viens, Seigneur Jésus, viens, Sauveur des hommes. Agneau de Dieu, venu ôter les péchés du monde, purifie-le de toute souillure. Toi qui es venu sauver ce qui était perdu, ne cesse pas de pardonner. Viens, Seigneur Jésus, viens, Sauveur des hommes. Toi que nous contemplons dans la foi, fais-nous partager la joie éternelle à l'heure du jugement. Viens, Seigneur Jésus, viens, Sauveur des hommes. Toi qui jugeras les vivants et les morts, reçois parmi les bienheureux les âmes de nos frères défunts. Écoute avec bonté, Seigneur, la prière de ton peuple qui se réjouit de la venue de ton Fils en notre chair. Puissions-nous obtenir le bonheur de la vie éternelle quand il viendra dans sa gloire, lui qui est vivant pour les siècles des siècles. Le Seigneur soit avec vous. Dieu notre Père, qui vous a arraché au pouvoir des ténèbres et qui vous a fait entrer dans le royaume de son Fils bien-aimé, gloire et louange pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Amen.